Halo guys, welcome to my first video YouTube channel. Jadi di video pertama aku kali ini, aku bakalan ngasih tahu kalian dan nge-review skincare produk aku. Dan aku mau ngasih tahu ke kalian kalau aku ini syutingnya bener-bener malam banget karena memang aku kalau pakai skincare itu sebelum tidur, dan kebetulan tadi sore aku juga barusan pergi dan masih males cuci muka. Kalian bisa lihat sendiri muka aku bener-bener berminyak. Jadi sebelum aku pakai skincare-nya dan nge-review, jadi aku mau cuci muka dulu dan gak usah berlama-lama lagi. Let's get started. Jadi produk pertama yang aku mau review yaitu toner dari Natur Pacific yang Pito Niacin Whitening Toner. Nah, jadi kalau di all shop sih ini bilangnya bisa buat bersihin kotoran, terus bikin kulit kita tampak lebih bersih, terus putih. Tapi hal yang aku rasain sih gak seger-seger banget tonernya itu. Terus kalau buat ngeputin memang iya ngeputin, tapi agak lamaan gitu, nggak yang 2 minggu atau 1 bulan. Jadi aku harus ngeliat hasilnya itu sekitar 2,5 bulanan baru kelihatan kalau putih. Bahkan pas pertama kali aku pakai malah kelihatannya kulit aku tuh jadi lebih gelap. Kalau di aku sih gitu. Nah, kalau produk kedua ini juga masih satu pabrik sama Natur Pacific, tapi ini tuh yang whitening essence-nya. Nah, kalau di all shop itu dia itu bisa bilang ini tuh memberikan efek wajah seperti Photoshop, mulus, halus, bersih, mencerahkan. Terus ada anti agingnya juga, meratakan warna kulit, sama menyamarkan flek. Nah, kalau selama aku pakai sekitaran 3 bulan, aku baru bisa bilang 3 bulan, hasilnya ini memang iya agak menyamarkan tapi nggak menghilangkan. Terus kalau memutihkan iya memang, karena pas waktu aku sempet pulang kampung banyak orang yang bilang muka aku jadi putihan, jadi bersihan. Tapi inget ya, essence ini tuh nggak bisa buat ngilangin bekas jerawat yang kayak bopeng atau yang udah lama nempel sama kalian. Terus pokoknya intinya yang parah banget itu nggak bisa. Jadi jangan terlalu berekspektasi terlalu tinggi, karena awalnya aku juga berekspektasi tinggi, dan ternyata hasilnya nggak sebagus yang dibilang all shop. Dan aku mau ngasih tahu ke kalian juga kalau skincare itu cocok-cocokan, jadi jangan asal pakai karena muka itu juga agak sensitif. Jadi be smart lah ya. Nah, sekarang aku sudah selesai cuci muka dan aku bakalan nunjukin ke kalian gimana cara pakai produknya. Jadi yang pertama kita pakai tonernya dulu. Oh iya, sekalian ganti baju karena udah mau tidur. Jadi kita bisa tuangin. Jadi setelah kalian cuci muka, kalian keringin muka kalian pakai tisu aja. Jangan pakai handuk karena handuk tuh banyak bakterinya. Terus tuang secukupnya tonernya di satu kapas, terus kalian tinggal usap aja deh di sekitar muka kalian. Dan jangan lupa di bagian yang sempit-sempit kayak gini. Terus ke bagian leher. Kalau udah, biarin kering dulu beberapa saat. Terus kalau kalian mau cepet, kipas-kipas aja. Ya, lupa nutup. Oh iya, kalau kalian tanya kenapa sih pakai toner itu penting, kan kita udah cuci muka. Nah, gini. Jadi kenapa pakai toner itu penting? Waktu kalian nyuci muka kalian pakai sabun itu nggak 100% bersih, karena itu kadang masih ada sisa-sisa kotoran, sisa-sisa debu atau make up. Nah, itu yang bisa bikin kulit kalian itu berjerawat. Terus habis gitu banyak bakteri kayak gitulah intinya. Jadi kalian harus bersihin lagi pakai toner biar maksimal.
Nah kalau udah kering tinggal pakai essence-nya. Kalau aku cara pakai essence-nya, jadi kan ada pipetnya, terus ambil sedikit di jari. Kalau sudah di usap-usapin aja. Pakainya yang rata ya, kalau enggak ntar kulit kalian jadi belang-belang. Nah kalau udah semua kayak gini, kalian tinggal tidur aja deh. Atau kalau kalian masih punya skincare produk lagi selain essence kayak emulsion kayak atau sheet mask atau aloe vera gel, ya terserah kalian. Pokoknya yang penting sehabis cuci muka kalian harus pakai toner dulu. Nah, sekian review skincare produk aku. Semoga kalian terhibur, kalian suka, dan pastinya memberikan kalian informasi yang sangat-sangat bermanfaat. Kalau aku ada salah kata aku minta maaf karena ini video pertama aku. See you in the next video. Bye bye.